بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай рузба, вай деш долу ламазаш, Дала вай доӀанна жоп лойла. Вай кӀезиг долуш самукъане а дац, бакъдерг аьлча. Делахь а, Делан кхел ю лелаш ерг, вай лаамехь хӀумаш дац уьш. Дала тӀаьхье беркате а йойла, Дала йоккха балех, йоккха лазарх, цамгарх хьалха а дохийла вай. Массо а агӀор ша реза волчу агӀор Дала марша дагӀийла вай. Вай Зил-Хьиджа олуш бутт бу тӀебогӀуш, хьаьж деш болу бутт. ЦӀе йохуна. Хьаьж дан бутт аьлла цӀе йохуна. ХӀокху шара вай нах хьаьж цӀа бахийла ца хили, хӀокху дуьнен тӀехь дуккха а нехан. Тохка а ца хилира. Бусулба нахана гӀайгӀа а, бала а, сингаттам а бу и боккха. ТӀаккха хӀокху шара йиш ца хили, тохка а йиш ца хили аьлла, хӀара хьаьж деш болу бутт тӀе а беачи, тӀаккха хӀокхунна хьагӀ а ца деш, ца Ӏархьама, хьаьж дар дозаллах лаьцна, хӀинца тӀебогӀуш болу беттан хьалхара 10 дийнан дозаллах лаьцна, цунах дерг хьахор ду вай. ТӀаккха кхана далахь, кхана Ӏийна далахь, Зил-Хьиджа хьалхара де хуьлу бетта, вайга муфтиято хьа а эрг хир ду, хьалхара де муьлха ду аьлла. Делахь такърибан, иштта кхана Ӏийна иштта болабала там болуш бу, гӀурбан бутт олу вайнаха цунах. Цхьаберш тӀаккха эцу 10 ден чохь и гӀурбан урс хьокхуш долу де доцург исс де хуьлу-кх уьш. Марханаш кхобуш хуьлу, еза Ӏамал ю эцу чохь еш ерг аьлла иштта. ТӀаккха шайн ладоьгӀна Ӏийчхьана, дика хӀума дан гӀерташ болчарна вайна и де кхана Ӏийна маца долу хуур ду Дала мукъалахь. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والفجر وليال عشر. Эца гӀурба дуьйш долчу Ӏийд ден сатасарх чӀагӀо йо ша, боху Дала. ХӀинца тӀедогӀуш долу Зул-Хьиджа беттан 10 дийнах чӀагӀо йо ша, боху Дала. Дала чӀагӀо еш йолу хӀума, и тернах еш елахь Дала, эцу хенан езалла хаийтуш, я эцу хӀуманийн езалла хаийтуш, ша кхоьллина долуш долчу халкъана хьахош ю Дала и хан, ша а цунах чӀагӀо ма йо аьлла. Дала чӀагӀо еш, аьлла-кх, и гӀурбан дийнан Ӏийдан сатасарх чӀагӀо йо ша, яра гӀурбан бутт, Зул-Хьаьжжа бутт болуш болчу оцу 10 дийнах чӀагӀо йо ша аьлла. Дала оццул даздина хӀара 10 де, хӀинца тӀедогӀуш долу. Дала и лара ма-дезза, и 10 де лара, эцу чохь я ма-езза Ӏамал ян пурба лойла вайна массарна а. ЧубогӀучаьрга хаийта боху ас, эццехь латийна кӀай кехаташ ду шуна, гой шуна, кӀай кехат ду, эцу кӀай кехат доцчу охьахаа. Кхин вовшийн тӀе ма гӀерта и, вай ваьшкара долийна хӀума а дац и, цхьа низам ду и дӀахӀоттийна, хӀокху чохь доцург массанхьа, кӀай кехат доцчу охьахаа, нагахь санна кехат гуш верг валахь. Зрение йоцуш верг шайна уллехь нислахь, и цуьнан куьг лаций циге дӀахӀоттаве, цуьнан накъосталла де, гӀо де, массара а. Иштта ду хьал. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Ӏаббас кӀантах дийцина хьадис ду вай хӀинца дуьйцуш дерг. Дела реза хила Ӏаббасна а, цуьнан кӀантана а. Делан элчанах ду аьлла, Делера къинхетам, маршалла хила элчанна. Деношах цхьа а де ма дац шуна боху шена чохь дика а, хаза а йолуш йолу Ӏамал еш а, АллахӀан дукха дезаш а, хӀокху Зулхьаджа беттан 10 дийнелла. ХӀинца вайна тӀедогӀур долуш долу кхана далахь, кхана Ӏийна далахь, хьабогӀур болуш болу бутт буй, оцунна хьалхарчу 10 дийнахь чохь еш йолу Ӏамалелла, Далла дукха а езаш, Ӏамалш еш кхин денош ма дац шуна боху. ТӀаккха сахьабаша элира боху: «ХӀай Делан элча, Делан некъахь гӀазот даккхар дац цул а дезох», – аьлла. Делан элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Эцу 10 ден чохь еш йолу Ӏамалел Делан некъахь гӀазот даккхар дац деза», – элира боху. Нагахь санна шен дегӀаца а, шен даьхница а ара а ваьлла, я шен са а, я шен дегӀ а, я шен даьхнех цхьа а хӀума юха а ца йохьуш, и цигахь Ӏад ца виснехь. Иза-м везох ву бакъдерг аьлча. Цул дезох хӀума дац цхьа а. Иштта дацахь, хӀокху 10 ден чохь еш йолу Ӏамалел деза хӀума дац аьлла. Иштта цхьа беркате хан ю-кх вайна тӀейогӀуш ерг, хӀай суна дукха дезарш. Дала Ша кхоьллина долуш долчу халкъах къинхетам бан хӀиттош бахьанаш ду уьш. И 10 де доцург, мархий бутт боцург, кхидолу денош, вайн билгалдина денош доцург, Дела мел догӀуш долчу деношкахь вай Далла Ӏамал ян а еш, Далла Ӏибадат дан а дезаш, вайна ваьш Делан лайш дуй хаа а дезаш, Дала Шена лолла дан кхоьллина дуй хаа а дезаш нах ду вай, делахь Шена Шен халкъах къинхетам бар лаьаш гучудоккхуш, Дала цхьацца хенаш билгалйина-кх вай, эцу хан чохь вай сутара а довлийтина, вайна къинхетам тӀеӀенорхьама. Ма хаза хир дара, вайн некъаш дӀакъевлина а доцуш, йиш ерг вайх хьаьжцӀа ваха ара волуш, да волчо шен да новкъа воккхуш, Делан цӀен тӀе ваха, ваша волчо ваша новкъа воккхуш, воӀ волчо воӀ новкъа воккхуш, шен лулахо шен доттагӀа хьаьжцӀа воьдуш ву-кх бохуш, соьгара «Ассаламу Ӏалайкум» алий, Дала халкъалахь элина ваийтинчу элчанега салам лолахьний бохуш, вай салам-маршаллаш луш, доӀийца весеташ бохуш. Хьо Делан цӀен тӀе кхаьчча, дехалахь тхо бохуш, цӀахь бисинчаьрга, дӀабоьлхучаьрга и а бохуш, ма хаза хир дара. Делахь хӀокху шара вай иштта ца нисделира-кх и, Делан кхел иштта лелла. Амма вай ойла еш хӀума ду-кх иза, бехке вай-м дац техьа бехке? Вай Ӏосалла ю техьа? Дала де бохург ца дира техьа вай? Дала ма де бохург Ӏад ца дитира техьа вай? Делан цӀенца Ӏехьаза девлира техьа вай? Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀеоьхуш, зерате оьхуш, гӀиллакхехь ца лелира техьа вай? Вай хӀун дира техьа? Вайгара хӀун бехк баьлли техьа бохуш, вай ойла еш, нах бехке ца беш, кхин хӀума бехке ца деш, вешан синой вай догӀмий, ваьш лелош долчун вай ойла еш, иштта хӀума ду шуна, вежарий, вайна тӀехӀоьттинарг. Дала цига боьду некъ марша баккхийла вайна. عن حفصة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع صيام عاشوراء والعشر وثلاثة أيام من كل شهر. Хьафсата дуьйцу, Ӏумар йоӀ, Дела реза хила цунна, Хаттаб кӀант Ӏумар йоӀ ю, Делан элчан хӀусамнана а хилла и. Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, цуьнан хӀусамнаной уммат наной бу. Дела реза хила Хьафсатана. Цо дуьйцу, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаддуьтуш дацара боху, Ӏашура де дарий, эцу дийнахь марха кхабар а. Мухьаррам бутт, керла шо долалуш тӀебогӀуш болу Мухьаррам баттан 10-гӀа де ду Ӏашура де. Вай рузбанахь имамаш вайга ала а олу иза. Иза Ӏад ца дитара цо. ХӀара хӀинца тӀебогӀуш болу Зулхьиджа барий, хӀокху беттан 10 дийнахь марха а Ӏад ца дитара цо. ХӀора беттахь кхо марха дуьтуш вацара Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀора баттахь кхо марха а кхабара цо, юьххьехь, юккъехь, чаккхенгахь. Лелочун, ницкъ кхочун чӀогӀа дика хӀума ду иза. عن ابن عمر رضي الله عنهما, Ӏумар кӀантах дийцина, Дела реза хила Ӏумарна, цуьнан кӀантана Ӏабдуллахьана. عن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчанах ду аьлла, Делера къинхетам, маршалла а хила вай элчанна. Делан Элчано аьллера боху: «ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد». Делан Элчано элира боху, Делера къинхетам-маршалла Элчанна хуьлда. Деношлахь Далла гергахь дезох долуш де ма дац хьуна, элира боху, шена чохь Ӏамал еш Далла дукха дезаш а. ХӀинца тӀедогӀуш долу эца 10 дийнал, кхана-кхана Ӏийна долуш долу эца 10 дийнал тӀаьхь-тӀаьхьа нах чу а йогӀу дела, калда доккху аса, я кхана-кхана Ӏийна вайга муфтиято хьаэр ду, Зулхьаджа бутт дӀа маца болало аьлла. И дӀаболабеллачу дийнахь дуьйна гӀурбан урс хьокхуш долу де тӀе кхаччалц и 10 де ду и дуьйцуш дерг. Эца дийнал АллахӀ Далла гергахь шена чохь Ӏамал еш Далла дукха дезаш де ма дац хьуна аьлла. ТӀаккха Делан Элчано хӀун аьлла? Эца деношкахь хӀун де аьлла? «فأكثروا فيهن من التهليل». Эца деношкахь «لا إله إلا الله» дукха балалаш. «والتكبير», «الله أكبر» дукха балалаш. «والتحميد», «الحمد لله» дукха балалаш. «لا إله إلا الله، الله أكبر، الحمد لله» дукха балалаш боху вайга тӀедогӀуш долчу иттех дийнахь. И бахарехь сов довла дезаш ду вай. Хьовсал, бусулба нахана алар массо а дийнахь, массо а хан чохь, массо а лахьзатехь, бӀаьрг негӀар туху заман чохь бусулба нахана тӀехь долу хӀума ду-кх и бахар аьлча деза долуш. Делахь, деношлахь яра денош, Далла вай и дукха бахар дукха дезаш долу денош Дала билгалдаьккхина вай. Ма хаза хир бу-кх цхьаболу нах, кхечу махкашкара чу ца битинехь, шайн махкахь болуш болу нах хьаьж дийр долуш бу-кх, ма хаза хир бу-кх уьш буй, «لا إله إلا الله» бохуш мохь бетташ. Цигахь хилларш бу-кх, Делан цӀен тӀехь хилларш бу-кх хӀокхахь буй, йовха хилар, хала хилар, могушалла езар, гӀора дезар. Эца йовхонехь, эца оьшуш йолчу могушаллехь, хьуна хьайна хьан дезаш долчу гӀоранехь, и хьуна хуьлуш болу ницкъ барий, ма хаза хилар и. Ма чӀогӀа самукъадалар, хьагалла са ца тохалуш, йовхонна дан хӀума доцуш, дан амал доцуш, цхьаверг давление йош, важа дагца лазар дош, важа сахар дош волуш тӀехь дика хӀума дан гӀерташ цигахь. Эца халонех самукъадолуш, эца шена хуьлуш болчу ницкъех самукъадолуш, шен дегӀера дӀадолуш долу гӀоранех самукъадолуш Далла деш Ӏибадат долуш. Ма чӀогӀа хаза Ӏаш дара вай. Бусулба нахана ма боккха бала, сингаттам бу, Делан цӀен тӀе ваха йиш ца хилар. Оццул гӀаддайна вай долуш тӀехь, оццул могушалла вай эшнехь, цигара вай букъ тоьхна юхадоьрзучу хенахь, Деле вай деш долу доӀанаш: «Я АллахӀ, везан Дела, юха шарахь со юхавала велахь», аьлла бен, бусулба стаг цӀа вогӀуш ца гина-кх суна. Шен эшна могушалла а йолуш, шен дӀадаьлла гӀора а долуш. Везан Дела, юха шарахь а вала велахь со хӀокху. Хьайн цӀен тӀе ваийталахь со, хьайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, герга вала велахь со бохуш, цӀа воьхуш ву-кх цигара, мел гӀора дайнарг, мел кхачийнарг. Оццул еза хан ю вайн тӀейогӀуш. Дала цига даха марша дахийла вай. وعن مجاهد رضي الله عنه قال: كان أبو هريرة وابن عمر رضي الله عنهما يخرجان أيام العشر إلى السوق فيكبر الناس معهما، لا يأتيان السوق إلا لذلك. Ма хаза хӀума ду хӀара, чӀогӀа. МужахӀида боху, Абу ХӀурайрат бохуш цхьа асхьаб вуьйцуш хезна-кх вайна. И Абу ХӀурайрат вуьйцуш бусулба нахана массарна а хезна. И муха хезна хьуна аьлча, Абу ХӀурайратах дийцира, Дела реза хила цунна, Делан элчано аьллера аьлла бохуш, иштта умматехь вуьйцуш стаг ву-кх. Дукха элчанна уллехь дукха Ӏийна а вац и, цунна иман а диллина, цунна дӀалелаш дукха ваьхна а вац и оццул. Амма Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш хезна долуш долу хӀума цхьа а диц ца делла цунна. ХӀунда аьлча Делан элчане, вай хьалха элира хӀокху чохь, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, элчанега шен доӀа де аьлла хилла цо: «ХӀай Делан элча, ахьа аьлла долуш долу хӀума суна диц ца далийта доӀа дехьа Делега», аьлла. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна доӀа дина хилла, Делан элчано доӀа дина хилча, Дала жоп ма ло, тӀаккха цунна диц муха лур дара? Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, багах арадала долуш долу хӀума цхьа а диц ца делла цунна. Иштта вевзаш ву Абу ХӀурайрат умматехь, Дела реза хила цунна. ХӀокху МужахӀида боху, и Абу ХӀурайрат, Хаттаб воӀа кӀант Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна. Ӏумар аьлча галвелла, Ӏумар кӀант Ӏабдулла. Абу ХӀурайра, Ӏумар кӀант Ӏабдулла, хӀокху 10 ден чохь и шиъ базар юкъа водар боху, базарш хуьлу-кх вай, хуьлу, гуттар нах хьийзаш, нах сийсаш. Ша-ша тоьлларг эца гӀерташ, дӀатетта, охьатаӀийна, хӀума эца гӀерташ адам ду-кх дерриг базар хьийзаш, шениг дӀайохка гӀерташ бухахь верг вуй. Царна Дела хьахо дагадогӀуш эцу муьрехь дукха ца хуьлу. ХӀара 10 де тӀедогӀучу хенахь хӀара Зул-Хьаьжжа барий, хӀара бутт болалуш, хӀара 10 де тӀедогӀучу хенахь и Абу ХӀурайра, Ӏумар кӀант Ӏабдулла базар водар боху, эцу юккъехь нахана Дела хьахо дагадоуьйтуш, «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш базарахь мохь беттар боху цаьршимма. «Аллаху акбар» бохуш базарахь мохь беттар боху цаьршимма. «АлхьамдулиллахӀ» бохуш базарахь мохь беттар боху цаьршимма. ТӀаккха наха цаьршинна тӀаьххье «Ла илаха иллаллахӀ, Аллаху акбар, алхьамдулиллахӀ» бохуш, эцу базарахь юхкучара, эцчара, базарахь мел болчу наха Делан цӀераш йохуш мохь бетташ, и базарахь йолуш долу латта дегадора боху. Нахана Дела хьахо дагадоуьйтуш. Эцу хенан дозалла нахана хоуьйтуш. Вай базар дахана, «Ла илаха иллаллахӀ, Аллаху акбар, алхьамдулиллахӀ» бохуш, вай мохь бетта дуьйлалахь хьан бакъдерг аьлча, и хьенех галваьлла бохуш, диццал бен, кхин динах дисина хӀума доцуш дукха адамаш ду вайн. И хьенех галвеллех тӀаьххьарий, хьажа, галвала гӀерташ а ма вара хьуна и. Наха олуш дара цунах и, гӀехь, цӀахь хьан хьалха дуьйна галваьлла хиллера и. ХӀинца нахана юккъа а велла аьлла, и хабар доллал бен хӀума ца дисина ма ду вай адам. Делахь умматехь уггар тоьлла болу нах барий, умматехь уггар тоьлла болу нах Абу ХӀурайра, Ӏумар кӀант варий, Ӏабдулла. Цара хӀо 10 ден чохь базар юкъе а боьдий, и мохь бетташ хилла, «Ла илаха иллаллахӀ, Аллаху акбар, алхьамдулиллахӀ» бохуш. Вай Дала мукъалахь, вайна хӀинца хьакхайкхор ду кхане кхана Ӏийна и бутт дӀаболалуш бу аьлла. Эцу хьалхарчу 10 ден чохь, гӀурбан урс хьокхуш долу Ӏийд дийнахь дуьйна эцу 4 ден чохь Дала мукъалахь, Дела хьахорца нийят ду вай массеран, и Дела хьехор ву вай. «Ла илаха иллаллахӀ» бохур ду вай. «Аллаху акбар» бохур ду вай. «АлхьамдулиллахӀ» бохур ду вай. Вайх вежарий динарг. «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш долчу дашо вежарий дина вайх. И ца аьллехь, вежарий ца хиларх вай нанас дена дина хилчий. Стигалара дуьйна охьа. Вайна охьа а даийтина, и «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш долу дош аларца Дала вежарий дина нах ду вай. ЧӀогӀа гергара ду вай. И дукха бохур ду вай Дала мукъалахь хӀо 10 ден чохь. Иштта хьал ду. Цхьаболу асхьабаш аьлла, Ӏумар гӀовгӀа чӀогӀа йолуш, кийрара долуш долу аз чӀогӀа долуш багара Ӏа йоккха йолуш хилла Ӏумар. Цо мохь тоьхча дуьххьа генахь болчарна хаза а хезаш. Цхьана хӀуманна чуьра хьавоькхуш санна хеташ хилла Ӏумар къамел дечу хенахь, Дела реза хила цунна. Онда стаг хилла иза. Йоккха 10 ден чохь цо Делан цӀераш йохуш, «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш, шен маьждиг чохь цо Делан цӀераш йохуш дарий, арахь шай-шай хӀусамехь болуш болу нахана хезаш хилла. Цо шен чохь волуш и Дела хьехош цо мохь бетташ дарий, Мединат шахьарахь мел болчу нахана хезаш, нах цунна тӀаьххье и «Ла илаха иллаллахӀ» баха болу, Мединат шахьар тахкош хилла. Иштта хьал ду шуна, мохь тоьхна Дела хьахор хӀума а хир дац шуна. Дела хьехо вела шайн суна дукха дезарш. Дела хьахорций бен вай цхьанне балех хьалха девр дац шуна. Вай дуьнен тӀехь девллера аьлла, цхьаннел цхьаъ лакхара дарже ваханера аьлла, цхьамма вукхочул сов даьхний гулдинера аьлла, цхьаъ вукхул онда вала аьлла, Далла гергахь вай лакхадевр дац шуна. Далла гергахь сийлахь верг, везох верг, Делах кхоьруш верг ву шуна. Делах кхерарций бен хир долуш дац цунна. Дела хьахорций бен хир долуш дац Далла герга вахар. Цхьа дикачу нахах цхьамма аьлла: «أنا أعلم متى يذكرني ربي», со кхоьллина, со кхобуш волчу Дала со маца хьахаво хаьа суна аьлла. «قالوا متى», хьо Дала маца хьахаво аьлла тӀаккха наха. «حين أذكر الله تعالى وهو يذكرني», ас Дела хьахочу хенахь Дала ша хьахаво аьлла цо. ХӀунда аьлча Дала боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاذكروني أذكركم». Со хьахавелаш, ас шу хьахор ду боху Дала аьлла. Шена хаьа аьлла цо, ша Дела хьахийча Дала ша хьахаво аьлла. Ахь Дела хьахавар дерг дог дохуш ду, Дала хьо хьахавар шен маликаш хьалха шу теш хӀитталаш ди, и ша хьехош волу шен лайна ша гечдина аьлла ду. Цундела Дала мукъалахь, хӀокху тӀедогӀуш долу, хӀокху гӀурбан деношлахь, хӀокху 10 дийнахь Дела дукха хьехор ву вай, кхечу хенахь чул а алсам девлла, кхечу хан чохь чул а сутара девлла Дала мукъалахь и болх бийр бу вай. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتموا الحج والعمرة لله. АллахӀан дуьхьа хьаж делаш де, Ӏумрат делаш де. Дала боху иза. Вай а ма дукха баьхнарг вай, шуна дагадогӀуш ду, цхьаберш кегий балахь, баккхийнаш а бу-кх. Хьаж до хан герга йогӀучу хенахь, вай лакхахь маьждигехь долчу хенахь, шайн ницкъ кхочург хьаж цӀа гӀахьара, даьхний карахь ца латтара, могушалла даима цхьатерра ца хилара, некъа маршо даимна цхьатерра ца хилара. Дала вай деш долу ламаз санна парз дина тӀедиллина дара-кх вайна и. ГӀахьара Делан цӀен тӀе. Кегий нах, шу а гӀахьара Делан цӀен тӀе, шуьгахь гӀора а дара, могушалла а яра. 50 шарахь герга вай дай цига боьдуш болу некъ хаьдда лаьттина бисина хилла бу шуна. ХӀинца машенаш цийна хьаж цӀа Делан цӀен тӀе дӀадовлуш долу. Сирехь тӀом балар бахьана долуш, Ӏиракъехь тӀом балар бахьана долуш, машенаш болу некъ дӀакъовлина-кх вай. Шина пачхьалкхе дош дашера даьлчий некъ хадар-кх. ТӀехӀуттар долу бахьана муха ду ца хаар-кх. Цхьа бахьана хӀоьттина некъ хаьдда вай дисахь, вай хӀун дийр ду техьа? Шайн ницкъ кхочург Делан цӀен тӀе гӀахьара ма дукха бахара вай. Хьанна моттара яра ун даьржина, яра цамгар а еана, яра лазар а даьржина некъ хедар бу, хьанна моттара, хьанна дагадеанера? Вайн моьттарш, хетарш бакъ ма дац, Делан кхел а, Далла луъучу агӀор дӀалелаш ма ю. Амма вай дика а хилла, вайн тӀера хьал ца хийцаделла вочу агӀор, вай дика а хилла. И тӀелаца деза вай, цунна къера хила деза вай. Нах буьйгӀу бу, нах вон бу бохуш Ӏа ца деза вай. Ваьшкахь долчу хӀуманна къера хила деза вай. Вай къера хилча бен Дала вай хьал тадийр дац. Вай къарделча бен Дала вайн тӀера ун дӀаойур дац. Вай къарделча бен вайн Делан цӀен тӀе оьцуш болу некъ маьрша бер бац. Цхьаъ бехке веш, делахь, уьш Ӏад ахьара, вуьш Ӏад ахьара, иштта хир дацара, вуьшта хир дацара бохуш, цхьаъ бехке ваъ ца гӀерташ, хӀора а шегахь долу хьал нисдан хьовса деза вай. Цхьа а да вац шуна самукъа долуш, юккъехь меттиг а юьтуш, вай охьаховша дарх. Вайн тӀе маска йилла аларх, кехат доцург маьждиге чу ма волу бохуш, цуннах самукъа долуш цхьа а да вац шуна. Делан халкъ тӀехь тахана дӀахӀоьттина даьлла хӀума ду и. Цундела хӀора а шен дегӀахь долуш долу хӀума вай нисдан хьаьвсича, Дала ма боху ву те со, я АллахӀ, ахь ма боху хир вара-кх со аьлча, Дала хийцор дацара техьа вайн тӀера хьал? Дала маьрша догӀур дацара техьа вай? Дала шен цӀен тӀе богӀуш болу некъ маьрша боккхур бацара техьа? Шен дукха веш волу шен элчанна тӀедуьтур дацара техьа вай? Вай Ӏосал бахьана долуш ца дуьту техьа Дала вай шен тӀе? Вай Ӏосал бахьана долуш ца дуьту техьа Дала шен хьабиб, шен дукха веза Дела шен элчанна тӀе? Тоба а дина вай дохко а девлча, тоба а дина Деле вай дехча, Дала массо а хӀума дӀанисдийр дацара техьа вай? Къера хила деза вай къиношна, вай бехкана. Со, со аьлла ца хиларх. Цхьаболу нах Ӏеса бевлча, цхьаболу нах Дела реза воцурш лелийча, цаьргара беркат дацара дикачу нахега а кхочуш. Цундела вай нисдала хьовса деза. Дала нисдойла вай. وعن أبي هريرة رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. Абу ХӀурайрата дийцина хьадис ду вай хӀинца дуьйцуш дерг. Дела реза хуьлийла цунна. Делан элчано олуш хезира шена боху, Делера къинхетам, маршалла элчанна хуьлда, олуш вара элча, хьаьж динарг милла валахь а. Цо шен мотт ларбинехь гӀуллакх доцу хабар ца дуьйцуш. Ӏеса хӀумаш цо ца лелийнехь ша хьаьж деш волуш. Нанас дена винчу дийнахь санна къинойх цӀанвелла цӀа вогӀу иза. Нанас дена винчу дийнахь санна къинойх цӀанвелла цӀа вогӀу-кх. Доккха хӀума дацара и. Дала оцу диканах ма хададойла вай. Дала шен цӀена боху некъ марша баккхийла вай. Ӏарафа Ӏарафат де догӀур долуш ма ду вайна. Ӏарафат де хуьлу вайна, иссалгӀачу дийнахь и бутт дӀаболабелча. Цигахь болчу нахана марха кхаба мегаш дац эцу Ӏарафатехь болчу нахана. Амма цигахь боцуш шай-шай цӀахь болуш болу нах барий, царна кхабар дезох суннат ду. Цигахь болчу нахана хӀунда ца мега хьуна аьлча, и Ӏарафатехь болу нах Дала шен хьеший бу аьлла, аьлла элча ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен хьаша маца валийтар товш дацара Далла аьлла, шен хьаша меца хила ца лаьа Далла аьлла. Шен тӀевеанчу хьешана хьошалла дан гӀерташ, вай долуш дерг доцург охьадуьллий, хьалха тоттий хуьлуш ду-кх вай дуй, Ӏарафатехь болуш болу нах Дала шен хьошалгӀа баьхкина аьлла, шен хьеший меца битар шена там болуш дац аьлла. Цундела цигахь болчу нахана марха кхаба мегаш дац, амма цӀахь болчу нахана эцу дийнахь марха кхабар деза ду. Эцу дийнахь къиношна гечдо, аьлла элча ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцу дийнахь Дала шен лай къиношна гечдо, тоба дина дохко ваьлла шен гечдар доьхуш волчунна аьлла. Сахьабаша хаьттина хилла цуьнга, эцу Ӏарафатехь болчу нахана гечдо техьа къаьсттина аьлла. Ӏарафатехь болчарна а, Ӏарафатехь боцучарна а Дала гечдо эцу дийнахь аьлла, шен доьхуш волчунна доӀанна жоп ло аьлла эцу дийнахь. Ма чӀогӀа еза хан ю-кх суна дукха дезарш вайна тӀейогӀуш ерг. Сан дехар ду шуьга массаьрга а. ХӀара 10 де Деле доӀанаш дахьара, Ӏамалехь совдовлахьара со а, шу а. ХӀара тӀебеана болуш болу хӀара бала вайна тӀера дӀабаккхар дехахьара. Делан цӀен а дахка Дала вайна бакъо ялар дехахьара. Шен хьабиб болуш волу элчанна тӀедахка вайна бакъо ло алахьара. Цомгуш болчарна маршалла дехахьара. Ма чӀогӀа еза хан ю вайна тӀейогӀуш ерг. ГӀурбанаш дай аьтто боцуш болу нах барий, царна накъосталла дахьара, гӀо дахьара. ХӀара дуьне дуьсур ду шуна. Дан долийначохь цӀа а дуьсур ду. ДӀахаьхкинчохь машен юьсур ю. ДӀадиллинчохь, тӀекӀел диллинчохь ахча а дуьсур ду. Ахь аьлла, чуьра са дӀа а дахана, хьо дӀавер ву. Пусар доцучара чохь буьйсанаш йогӀур ю. Пусар доцучара даьхний къовсур ду. Ахь и муха лаьцна ца хуучо хьоьх йисина машен дӀахохкур ю. Жима елахь хӀусамнана маре гӀур ю. Доьзал шайн зударшкахьа бовр бу, шайн марашкахьа бовр бу. Вайн моьттарш, вайн леринарш дӀадевр ду. Даимна лаьтташ дац хӀара дуьне. Цундела вай хан йоцчуьра Деле деха деза вай. Дала вайн къиношна бехкашна гечдойла. Дала дахьа ма хаза хилар хиларий. Замзам хи мала олий вай. Вай буьйса йоккхуш йолу меттиг чуьра ара а довлий хи мала долуш. Вовшийн Даллахь вуза ца вузу со и малах, дегӀан новкъарло ца гӀуллакх суна бохуш, эцу хина хастаме хабарш дуьйцуш. Цунах и меллаца хилла болу там ца Ӏаш, цунах хилла там бийца ца хаьаш ма хаза хан яра и. Вай дӀагӀойша хьаьжцӀа аьлча, некъ табича деза ду ца боху, хи доцчохь хи далийча деза ду ца боху, боберашна делча деза ду ца боху бохуш, шена Дала тӀедиллина долуш долу парз кхочуш ца дархьама цхьацца бахьанаш лоьхуш. Некъ табича деза ду ша таба безачо. Боберийн дола дича деза ду ша дола дан дезачо, дохна дайша закат дӀаделчхьана, ахь хьаьжцӀа ваха дӀайиллина йолуш йолу копейке сатуьйсур дац боберо. Вай церан закат дӀаделчхьана, къетарг сатуьйсур дац, вай царна догӀуш долу закат дӀаделчхьана. Хьо хьайна Дала тӀедиллина долуш долу парз кхочуш дӀагӀо бехира-кх вай. ХӀинца баха а боху вай. Дала хӀара бала вайна тӀера дӀабаккхийла. Дала некъаш марша дагӀийла. Дала тӀедогӀуш долу хӀара гӀурбан денош марша дахкийтойла вайна. Дала и гӀурбанаш дайа лууш болчарна, эцу гӀурбан урс хьакха пурба лойла, Дала аьтто бойла, могушалла лойла. Я АллахӀ! Ва везан Дела! Я Раббал Ӏаламин! Оха доьху хьоьга, хӀай везан Дела! Къиношна гечдехьа тхан. КъинтӀера валахь тхуна. Тхайн къиношна тхо къера ду хьуна. Тхан дегне къайле хууш, тхан бӀаьрге ямартло хууш, оха вовшийн хьулдина тхо вовшийн гучу ца довларх, тхо ма-дарра гучудевлларг вара-кх хьо, везан Дела. Тхайн къиношна бехкашна тхо къера хила хьуна, тхо дохко девлла хьуна. Гечдахьара ахь тхуна, къинтӀера валахьара хьо тхуна, везан Дела. Лайно эланега дан дезаш долу дехар до-кх оха хьоьга, везан Дела, хьо эла ма ву, тхо хьан лайш ма ду. Лай гӀиллакх дара-кх шен эланега дехар. Элан гӀиллакх дара-кх, везан Дела, шен лай шена хьаставеш, цунна гечдеш, къинтӀера волуш хилар. Гечдай, къинтӀера валахьара хьо тхуна. Тхан дайш-нанош гечдахьара ахь. Тхан йижарш-важарш гечдахьара ахь. Малх балан, малх бузан, къилбан, къилба седан, юкъахь бош болу. Хьо реза воцчу бусулба нахана гечдан къинтӀера валахьара хьо. Тхан доьзалшна гечдахьара ахь, тхан дийначарна гечдахьара ахь, тхан беллачарна гечдахьара ахь. Хьайн цӀен тӀе дахка бакъо лохьа тхуна, везан Дела. Хьайн элчан зиярте дахка бакъо лохьа тхуна, везан Дела. Оха дехар до хьоьга, тхайн дегӀан хьекъалан ницкъ ма кхоччу, тхайн къиношка юха ца дерза тӀелеций оха, тоба къобалделахь тхан.